iti iliti San Nicolas, Ilocos Norte. Sigon kini Police Captain Sigman Benigno, awang kanot na i-report. Handa kayat ag-report ay kat nakadadot reklamo. Di mana na apo iti 1,000 shares dati in reklamo digiti maseknan apo dapat digiti patulod nga picture kadati gray nga nakamatin da nga lugar. Manipod iti PNP San Nicolas sa katutok ni Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Nupay nagbalina na viral iti may pagarupadan iti nabudol iti iliti sa Nicolas kat impakaamo ni Police Captain Sigman Benigno nga umpay tinay-report iti biyang ti Philippine National Police anabudol. Dito'y ginutigot na dagiti umili nga ag-report iti naili na pulisya no ada kastoy apasamak wenno agtawag ti 911 nga insigida no ada dagiti suspicious at tao. May naig iti daytoy ket kinuna ti hepe nga investigaran da na laing dagitoy ken pagitan dati seguridad kang ronana ita nga umay a Paskwa. So para 1 met na-receive tayo nga report. Although no kahit may nga ipadanon kadigiti umili nga no kasta nga maka-encounter da ket may mayat nga i-report da dito puerto ti pulisya tayo. Gapo iti daytoy ket binalakadan ni Police Captain Sigman Benigno iti amin nga gananad kang runaan na itata Abermans. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.